Estas son algunas razones para contar con una lavadora de vajillas en su restaurante. Usted tendrá menos consumo de agua en cada ciclo de lavado, menor riesgo de quebrar platos y vasos, mejores condiciones de trabajo para sus colaboradores, platos, vasos y cubiertos más limpios gracias a la acción térmica y automatizada de la lavadora de vajillas. Vajilla, cristalería y cubertería más limpia y apta para que sus comensales vivan una experiencia completa en su restaurante. Si quiere una lavadora de vajillas, visite tienda.payomaro.com.